Merci un de Virriedner a Riednerinnen, merci Carole fir déi ganz gutt Ried, merci och Serge, war ganz flott. D'Nathalie an ech selwer sëtzen elo bal e Joer an der Chamber an et ass wichteg dofir e Bilan ze zéien. Fir eis ass et ernüchternd, awer ganz ernüchternd, wat a wéi et do vonstatten geet. Dat kann ee sech bal net virstellen, wann een net, wann een dat nach net matgelieft huet. Et ass eng verkrustet, patriarchalesch Aart a Weis fir ze fonctionnéieren, fir Politik ze maachen. Ech froe mech awer wierklech, wou datt dann deen neie Wand bliwwen ass, deen ugekënnegt gouf vu Gambia viru bal 10 Joer. Si hate jo ugekënnegt, si géifen d'Fënsteren an d'Diere wäit oprappen a mol gutt lëften, de Muuscht sollt verschwannen an neie Wand sollt eragelooss ginn. Si hunn awer héchstens d'Fënsteren op d'Kipp gestallt an dann nach ganz moderat. Familljeliewen an der Chamber gëtt et net. D'Nathalie hat am Hierscht schonn a senger Ried ugedeit, wéi et him gaangen ass an och nach ëmmer geet mat klenge Kanner. Reunioune ginn einfach bäigesat, Auerzäite geännert, Ordre du joure geännert, Dokumenter kommen op de leschte Stëppel, eng Mass vun Informatiounen, déi bal net ze liese sinn. Entweder et handelt sech hei ëm eng ganz, awer eng ganz fies Strategie, oder si wurschtelen sech doduerch. Mee weder dat eent nach dat anert ass an der Rei an enger Chamber würdeg. An et dingt och do näischt, datt eise Chamberspresident eis ëmmer erëm ënner d'Nues reift, datt d'Deputéierten ëmmer am Dingscht vun der Allgemengheet stinn a kee fräien Dag hunn. Mee esou kann et net funktionéieren. Dat si wéi virdru scho gesot verkrusten a patriarkalesch Denkschemata, déi et gëllt ze denoncéieren an ze änneren, fir datt och aner Leit sech kënnen a wëlle fir d'Politik interesséieren. Eis Iwwerliewenschancen, also dem Mënsch seng, well de Planéit iwwerlieft, deen huet scho ganz aner Katastrophe matgemaach, si just garantéiert, wann de politesche Stil en anere gëtt, e feministeschen, e jugendlechen, een deen d'Minoritéite consideréiert, also en ekosozialisteschen. Mir brauchen eng staark Gesellschaft, déi matenee funktionéiert an net géinteneen, an déi nees Vertrauen huet, Saachen an Decisiounen an d'Hand ze huelen, déi sech organiséiere kann, déi matgestalt, déi politesch Discourse féiere kann a wëll, an déi sech net domadder offënnt, datt se all 5 respektiv 6 Joer wielen däerf goen. D'Zivilgesellschaft muss am Alldag hir Plaz fannen an Drock opbauen a weisen, wat se kann a wat se wëll. An datt se net wëll, datt et esou weidergeet geet. An dat kann och nëmme goen, wann een hir deen néidege Raum zur Verfügung léisst, iwwer zum Beispill och d'Aarbechtszäit verkierzen. Mir hu scho laang eng Sozialkris. D'Schéier zwëschent Aarm a Räich gëtt ëmmer méi grouss an de Mëttelstand rutscht ëmmer méi erof. Hei misst endlech eng Steierreform gemeet ginn, wou de Mëttelstandsdockel ofgeplatt gëtt a wou déi, déi et hunn, och emol wierklech eppes bezuelen a solidaresch si mat deenen, déi näischt bis net vill hunn. Mir besteieren nach ëmmer d'Aarbecht méi wéi d'Kapital, wat dozou féiert, datt déi, déi Kapital hunn, es och ëmmer nach méi kréien an en accumuléieren. Mee wat maache mir? Net vill bis näischt. Mir fuere weider wéi gehabt. Ech ginn elo op eise wichtegsten Dossier am Moment an, nämlech dee vun der Tripartite, déi duerch verschidde Krisen an Deierechten aberuff gouf. A gläich dono ass déi Chamberskommissioun aberuff ginn, wou 15 Memberen däerfen Deel drun huelen. Lo rot emol, wien net Member ass. Mä mir sinn net eragewielt ginn. Dat ass e Skandal an dat schwätzt awer och Bänn. Et handelt sech hei ëm e Kärsujet vun déi Lénk. An do wou déi Lénk och Expertisen hunn, do wou déi Lénk vill matzeschwätzen hätten an och vill Léisungsvirschléi hunn. Si mussen eis wuel fatzeg fäerten. An der Chamber huet d'Oppositioun x-mol gefrot, datt eng Tripartite soll zesummekomme fir iwwert all déi Krisen zesummen ze diskutéieren an ze kucken, fir d'Léisungsvirschläi. Awer nee, et ass näischt geschitt. Wéi d'Diskussioune dunn an der Chamber iwwert d'Deierecht vun den Energiepräisser war an d'Pisten, déi een huele kéint, huet op eng Kéier d'Vizepremière, d'Madame Lenert, LSAP, ugekënnegt, datt si déi Diskussioun elo net géife féieren, mee eng Tripartite aberuffe géifen. An zack! War d'Chamber aus den Diskussiounen ausgeschloss. Déi Lénk waren zimlech rosen an opbruecht, well amplaz. datt de Leit dobaussen direkt sollt gehollef ginn, ass mol nees ofgewaart ginn. Op all eis Proposen ass d'Carole jo scho virdrun agaang, dofir ginn ech elo hei net méi am Detail drop an. Et ass alles op déi laang Bänk geschobe ginn, a wéi mär elo wëssen, pour cause. Et ass wéi ëmmer, wann et gëllt, onbeléifte Mesuren duerchzebaatschen, déi vu kapitalistesche Gesellschaften, déi enorm Fric maachen, diktéiert ginn an hir milliouneschwéier Dividende léiwer un hir Aktionäre wëllen ausbezuelen, anstatt datt déi schaffend Leit mat 2,5 Prozent Index och dovunner profitéiere kënnen. Et ass e Skandal, wat hei passéiert. Den Index gëtt manipuléiert, well et gëtt jo mol ganz sécher eng Tranche ausgesat, nämlech déi vum August. An dat heescht, dat gëtt et manner, dat gëtt et manner fir déi schaffend Leit. Et muss ee jo och wëssen, datt et net déi éischte Kéier ass, et si schonn Tranchen ausgefall. Wat all Kéiers bedeit, datt déi Leit manner hunn. Et muss een och wëssen, dat d'Kannergeld jorelaang net indexéiert war. Dat alles bedeit e Kafverloscht fir déi schaffend Leit. An zwar nach vill méi fir déi ënnescht zwéi Quintillen. Wat gëtt d'Regierung amplaz? Si deelt mat der Straass 7,5 Cent op der Pompel aus. An zwar fir jiddwereen, ob aarm, ob räich, ob privat, ob Firma. Si gëtt 7,5 Cent um Masutt fir d'Betriber, awer och fir déi Privat. Just domm gaangen, wann een elo schonn en Tank voll gemeet huet, da kritt een nämlech näischt méi. Si bezilt d'Fixkäschten um Gasréseau, och hei mat der Strenz, op aarm, op räich, op Bürosgebai, well duerch d'Protection des données ass dat zum Deel grad net méi erauszefannen, wien an deene Gebaier wunnt. Dann dee berüchtegte Crédit d'impôt, wou den Avant-projet de loi fäerdeg ass, deen nach just duerch de Regierungsrot goe muss. Wat huet et mat deem op sech? D'Tabellen, déi mär iwwert de Statec gewisen an erkläert kruten, si fir eis ganz interessant, well si bestätegen eisen Discours, dee mär elo scho méintelaang an der Chamber féieren. Si bestätegt, datt déi ënnescht zwee Quintillen net genuch Sue verdingen, fir hei am Land dezent kënnen ze liewen an d'Enner beieneen ze kréien. Si bestätegt, datt eng Koppel mat zwee Kanner, déi ëm déi 4.000 Euro de Mount verdingt, dem Aarmutsrisiko ausgesat ass. Si bestätegt dat, wat mir nach ëmmer gesot hunn, datt deene Leit substantiell gehollef misst ginn a mir Recht haten, dat d'Regierung total elo fir eis lächerlech ze maachen an eis opzezielen, wat si dann alles scho gemeet hätten, d'Allocation de vie chère eropgesat, gratis Kannerbetreiung, gratis Schoulbicher, gratis ëffentlechen Transport a sou weider an sou fort. Si hu sech op d'Schëller geklappt, wéi gutt si wären a wéi gutt Lëtzebuerg am Contraire zu den Nopeschlänner do steet. Mee elo hu mir et schwaarz op wäiss. Statec mat sengen Ausrechnungen huet bewisen, datt dat alles net duergeet an datt déi ënnescht Quintillen absolut net genuch hunn. A wat dat Schlëmmst ass, de Statec huet just de Wuerekuerf en considération geholl a verrechent. Do si weder Loyeren nach Prêten nach aner Ausgaben dran. Am Kloertext heescht dat, dat d'Situatioun nach vill, vill méi katastrophal ass fir déi Leit. Hei ännert sech substantiell näischt mat där Hëllef ab August bis Mäerz d'nächst Joer. Well éischtens geet déi Hëllef absolut net duer an zweetens, Wat geschitt dann dono? Wat geschitt dann no Mäerz d'nächst Joer? Hëlt de Staat de Leit d'Hëllefen nees ewech? An dann? Hei mussen aner Moyenen en considératioun geholl ginn. D'Salaires de minimum mussen erop ugepasst ginn, uerdentlech a méi Kollektivverträg verhandelt ginn, d'Steiertabellen adaptéiert ginn, d'Loyer gedeckelt bleiwen, et j'en passe. Donieft hu mir awer och nach ëmmer eng Gesondheetskris. An déi huet scho laang virun der Pandemie ugefaangen an ass duerch dës just verstäerkt ginn. D'Better sinn am Spidolssecteur zwar elo keng méi ofgeschafe ginn, mee awer och keng méi bäikomm bei steigender Awunnerzuel. Spideeler gi gefouert wéi kapitalistesch, maartwirtschaftlech Entreprisen. Wat zielt, ass dat, wat ënnert dem Strich erauskënnt. Personalmanktum op allen Enner, esou dat esouguer elo d'Ettelbrécker Maternité huet missen zougemaach ginn. Ursaach, net genuch Dokteren. Ass eppes ënnerholl ginn? Gëtt endlech eppes gemeet? Nee. Besser Aarbechtskonditioune fir Personal, besser Ausbildungsméiglechkeete fir si. Opstockung vun den Enseignanten an deem Beräich, Passerellen an der Ausbildung, uerdentlech Paien an Aarbechtsstonnen, näischt, awer guer glat näischt ass geschitt. Mir hunn och nach ëmmer eng Logementskris an déi huet Gambia och net an de Grëff kritt, net elo an och net an der viregter Regierungsbedeelegung. Mee dës Kris gëtt et och scho vill, vill méi laang. Do ass keng vun de Parteien, déi an de Regierunge waren, onschëlleg. Wat ass do geschitt bis ewell? Näischt, lauter guer näischt. Elo ginn et schonn Instrumenter. Mir hunn en Donneschden an enger Aktioun an der Stad nach dorobber higewisen. Mee ginn déi ëmgesat? Nee. D'Taxen op eidelstoend Wunnengen an onbemannten Terraine kinnten elo direkt agefouert ginn. Gëtt dat gemeet? Nee. Wéi ass et mat der Spekulatiounstax? Firwat ass et méiglech, datt déi meeschten Terrainen hei am Lëtzebuerger Land an den Hänn vu ganz wéinege Proprietäre sinn? Firwat dierfen déi einfach esou um Mäert fräi ginn, wéi et hinne geneem ass? Fir si ass dëst just e Spekulatiounsobjet, mat ville Steiervirdeeler, mat liicht verdingtem Geld op Käschte vun deenen aneren. Dat däerf net sinn. Firwat ginn d'Präisser op de Loyer net agefruer an och déi um Verkaf vun den Immobilien? Firwat ginn eidelstoend Büroen net einfach a Wunnengen ëmfonctionnéiert? Firwat investéiert de Staat net an Immobilien iwwer de Fonds de compensation fir d'Locatioun? Firwat? Villäicht well déi, déi beim Trapp sëtzen, déi selwecht sinn, déi decidéieren oder indirekt eppes dovunner hunn. Mir hu mëttlerweil och eng Energiekris, déi mer net an de Grëff kréien. Firwat? Ma wat maache mär dann eigentlech konkret um Terrain? Hätte mär net scho ganz laang misse fuerderen, datt all Dag, dee sech dat all Dag, dee sech eegent, misst mat Solarpannoe bedeckt ginn? An dat subventionéiert vum Staat oder als Kooperativ geleet vun de Bierger. Kinnten net scho laang och all Parking bedeckt gi mat Solarpannoen? Kinnten net kleng Wandrieder op Luuten oder Haiser installéiert ginn? All déi nei Technologië ginn et scho laang. Mee neen, net vill ass passéiert. D'Zäit ass och heifeg sträiche gelooss ginn. Hei misst de Staat seriö investéieren an net deenen eenzelen Bierger d'Verantwortung iwwerloossen. Den Energiesecteur gehéiert a staatlech, ëffentlech Hänn an net an eng kapitalistesch Marktwirtschaft, déi just op Profit aus ass. Och hei hätt de Staat d'Méiglechkeet, zum Beispill iwwert de Fonds de compensation, an ökologesch Energien ze investéieren an dozou gehéiere weder Pëtrol nach Gas an och keng Atomenergie. Alles dat ass méiglech, et muss ee just de Courage hunn et ze maachen. Niewent dëser Kris hu mir och nach eng Liewensmëttelkris. Dës betrëfft och nees déi Leit am meeschten, déi op den ënneschte Lounskalae stinn. An hei gëtt et keng Hëllef wéi bei der fossiler Energie. Hei muss jidderee d'Deierecht selwer bezuelen an déi ass enorm. Och hei huet d'Regierung et verpasst, am Agrarberäich Akzenter ze setzen an de Baueren ënnert d'Äerm ze gräifen, datt et an déi richteg Richtung geet, nämlech manner Fleeschproduktioun, dofir awer méi Qualitéit a méi Geméis an Uebstubau. Et misste Strukture mat hinnen zesummen erschafft ginn, wou si hir Wuer kéinten zesumme vermaarten, an enger Kooperativ zum Beispill, amplaz dat grouss Playeren hinne virschreiwen, wat a wéi vill an zu welche Präisser se verkafe mussen. Och hei ass de Courage net do, fir eppes ze änneren. Zitat, Mam neie Pak kritt keen eppes ewechgeholl. Mee dorëms geet et net. Et geet drëms, d'Mentalitéiten ze änneren an déi richteg Richtung unzebauen. Dat heescht manner Fleesch, dofir awer Ënnerstëtzung fir aner Beräicher a méi Diversifikatioun. Och eis Liewensmëttel ginn um Weltmarché iwwer d'Bourse gehandelt, als kapitalistesch, maartwirtschaftlech Denréeën. Och hei gëllt just de Profit. An et si genuch Liewensmëttel do, si müsse just besser verdeelt ginn. Mär gesi jo all Dag, wéi vill Liewensmëttel verschwent ginn. Manner ass an dësem Fall méi. Manner Produktioun, an hei schwätzen ech net just iwwer den Agrarberäich. Mol alles ewechfale loosse wat wierklech net gebraucht gëtt. Manner Transport a méi op regional setzen. Eis Bauerebetriber stäerken, hinnen hëllefen op méi Bio a manner Fleeschproduktioun ze setzen. Et ze erméiglechen, datt déi Wuere kënne kaf ginn, well d'Präisser stëmmen. Ier ech elo op mäi leschte Krisepunkt kommen, wollt ech dann nach ganz kuerz op d'Aktualitéit agoen, op d'Demissioun vun der Ëmweltministesch, der Madame Dieschbourg. Mir si jo elo do net ganz onschëlleg bei dëser Saach, déi op der Déifferdenger Gaardenhaischen-Affär zréckgeet, déi jo vun déi Lénk Déifferdeng opgerullt ginn ass an elo zwee grénge Politiker quasi de Kapp kascht huet. Mir sinn der Meenung, datt elo de Parquet seng Aarbecht maache soll a mir wäerten dat och vun noem verfollegen a mir wäerten och déi néideg Informatiounen als Deputéierte froen. Mir si weder Juge nach Affekot. Fir eis gëllt d'Présomption d'innocence. Bis à preuve du contraire. Falls sech awer erausstelle sollt, dat dat net esou ass, ma da muss seriö gekuckt ginn, wat do falsch gelaf ass, wéi et méiglech war, dat dës Dysfonctionnementer konnte geschéien, an da musse Mechanismen, Garde-fouen agebaut ginn, fir dat net méi virkomme kann. Well esou e Ministère besteet jo net nëmmen aus engem Minister, mee och aus enger heller Wull Fonctionnairen. Zu gudder Lescht hu mir dann och nach d'Ëmweltkris. An dëst net zanter elo, mee Wëssenschaftler warne schonn ab den 1960er Jore virdrun. Do war emol net ech op der Welt. Keng vun eise Regierungsparteien huet se an Ugrëff geholl, awer wierklech keng. D'Zäit leeft eis fort a wat maache mär? Quasi näischt. Nëmmen bla, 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 wéi och schonn d'Greta Thunberg gesot huet. Mir bréngen et esouguer fäerdeg, Acquisen, déi mär geduecht haten ze hunn, nees a Fro ze stellen. Atomreaktere ginn nees salonfäeg gemaach, hir Lafzäiten ëm Joerzingte verlängert. Et ass einfach net ze gleewen. Deen nächsten Diktator brauch emol keng Atombombe méi, e brauch just dat richtegt Zil ze bombardéieren, fir eis auszeléschen. Brooch leien d'Flächen, déi wéint der Biodiversitéit an der Erhuelung vum Buedem esou wichteg sinn, sollen nees ganz intensiv bewirtschaftet ginn. Wéint der Liewensmëttelkris, versteet sech jo. Um System eppes änneren? Nee, net wierklech, dat ass ze komplex. Dobäi wär genuch do fir jiddwereen. Mir mussen endlech léieren, anescht ze denken. Mir mussen endlech léieren, kreativ ze sinn. Mir mussen endlech léieren, datt mär als Gesellschaft et an der Hand hunn, den Drock opzebauen an datt mär eppes domadder erreeche kënnen. Et gi ganz vill Beispiller, och wa se net esou present sinn, well eeben net vill driwwer bericht gëtt. Mee et gi se. A wéi schreift de Tanuro, Et ass ze spéit fir pessimistesch ze sinn. Komm mär strëppen d'Äerm erop an huelen dës Krisen an Ugrëff. An do solle se eis esou vill auslaache wéi se wëllen an der Chamber. Se hätte besser eis heiansdo nozelauschteren, esou wéi Där et maacht, a sëtzen ze bleiwen an der Chamber, esou wéi Där hei sëtzt. Well se kéinte vun eise Virschléi nach ganz vill léieren an se kéinten déi och abauen an da kéime mer e Stéck weider, amplaz datt mer op der Plaz stoe bleiwen a mir ëmmer nëmme gesot kréien, et wier alles superfétatoire. Op 2023, op d'Walen, an datt mir weider e gudde Match maachen, op eise Frauenpower an der Chamber, well och dat ass enger Rei Leit en Dar am A. Mee mär zwee loossen eis net kleng huelen. Mir hunn e breede Bord. An Dir wäert et net gleewen, mir hunn och nach dobäi vill méi Kompetenzen, wéi eng ganz Rei Leit mengen an eis se zouschreiwen. Fir eis Ëmwelt, fir de Bësch, fir d'Transformatioun, fir den Ekosozialismus, fir eng staark déi Lénk! Merci.